Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecor hókumot bodoli zaigói baade Dhaktor Yunus sáb aiyóre íbaye Rohingyar mutallek ze ham ókkol gorí zar, inor mutallek zaze añí ziín hotá hoiyí, yar age guzori giyé de 6-7 bosór, aijja 21 bosór óiye, uikká duror goi no zai. 21 aijja 6-7 bosór óiye. Buijjó né? Enti bekkúne buzí sinti hone ki goijjé, hone ki gorér, hone ki goríbo, iín bekkúnor malumat loi Dhaktor Yunus sáb, yá itamada, ibá ói aiyóre, ibá ki goríbo hoto zinis iyanore añí koumore buzái di dór. Yar baade añí no hoi. Buijjó né? Tar baade añí hotá uán no hoi. Onora ziyán hoór yián no, añí no hoi. Onora hoito sódde Abu Majide hoódde ARSAr nam no lo. Ar ARSAr nam no lo buli ere ARSAre bon gorí fela foribó, ARSAre tobah borbad gorí felaibo, ARSA añárattu gorá no gorá foribó, en to añí no hoi. Añí en to no hoi. Añí en to añí honodin no hoiyum. Kiyólla añí yar age añí nizor mukhe hoi aiccí. Allaye añárar nobir uore hókum goijjé, añárar nobiye gorí giyé, yián añára musolman hísabe añárattu yián foroz, yián gorí za foribó, yián sára kiccú nai. Foila cúrur hotá yián, yián ehóno hoir añí, mumkin hoór táikkum. Ere hodún halotor uore duniyabi notice mozin hodún hotá asé. Ín uore añáttu buzá foribó. Dhaktor Yunus sábe foila cúrur mai ei zamata uçí ei mottor iba ki hoiyé? Añár foila cúrur hadof óibo de, añár foila cúrur target óibo de, Rohingyar mosola hal gorí don. Yián ende summa ende hoiyé de no to. Rohingyar halot de ki? Ar Rohingya, Rohingyar mosola hoddúr gorí faribó no faribó, hoddúr Rohingyar, ainno goijjó Rohingyar héçam buzi. Ar duniyait asé Rohingyar asé ki gorí dibo hoddúr zinis buzi sinti ere. Íba uggwá buzé de manúic, íba uggwá Nobel sói faiye manúic. Buijjó né? Íba uggwá Nobel sói faiye de manúic, Nobel Prize faiye de manúic. Íba buzi sinti hotá yián hoiyé de. Ar foila hadof óibo de yián Rohingyar mosola hal gorí don. Yar age Rohingyar mosola hone ki goijjé, hone ki goríbo, hone hoddúr gorí faribó, hoddúr zinis yiánore, íbattu tojroba asé. Tojroba loi baade íba hotá yián hoiyé de. Kiyólla Rohingya refugee-r halot deké de íba beci lamba thaim loi táa foribó. Ar lamba thaim loi táile Bangladecor lai osubida. Hotá hoçé hoçé saiyé bái azikkol. Kúli no hoilé de nizor koume no buzé. Añí kúli hoibálla no sai, kúli añáttu nizor safety saá foribó, ó Rohingya ókkol. Onora hoi faro, añár fisale hodún ducmon ókkol asé. Buijjó né? Añáttu nizor safety la buli ere añí eddur kúli hoi no fari hotá. Onora añí foila cúru hoi. Icára bicára añáttu buzá foribó. Baade zeén hoibálla sair yián maze aiyí. Dhaktor Yunus sábe yar agor bekkún guzori giyé de zamanar Rohingyar halotor iín tojroba ókkol tamam íba fori baade, lila gorí baade, íbar muúntu hotá yián hoiyé de. Íbattu zara zara luwa fore, íbattu zendilla zendilla gorá fore. Buijjó né? Rohingyar mamela yián zeddúr bálattu bála ói fare. Añí yián no hoir. Rohingyare alak gorí dec loi dibo de yián no hoir. Alak gorí Rohingyare dec loi dibo de yián no hoir. Rohingyar zimmadari zodi Bangladecottu luwa fore mumkin, yián uddá gorí dibo Bangladece. Ar zana mozin, buijjó né? Hálake duniyai dile eri, goille eri, buijjó né? Yián uddá Bangladecot loi toiyar. Tar baade Rohingyar duk íbattu bordac no óiye, íba zin ham gorí zar. Yar age honókka gorí no fare zendilla ham íba gorí zar. En no, yián mani Rohingyar dec alak gorí loi dibo en no. Ar Rohingyar hókor jomat zon asé íbar tobah de boro gorí de en no. Añí hotá yián no hoi to. Dhaktor Yunus sábe zonna gorér, yián bála gorér, yián hoiyé de. Dhaktor Yunus sábe ga ga gorér de no to. Íbar dhenge bange muúntu fisóttu duniyai asé to. Íba duniyar hotár baáre, yián ekkán dec, yián ekkán duniyar maze kanuni dec, yián ekkán registered dec Bangladec. Buijjó né? Ekkán democracy dec. Duniyar dec asé, community loi miliyóre gorá foribó to ham. Íbar mon mani ham gorí no fare. Rohingyar mosola yián arekkán decot, areggwá koumor mosola yián. Buijjó né? Tóile íbattu kengóri foribó, duniyare hátot loi gorá foribó, duniyar hotá baáre zai foribó né? Kúla zamgar hotá baáre zai foribó né? Tóile íbattu ki gorá foribó? Rohingyar mamela óiye hál fán. Zeno Rohingya muúmikká ar héndilla duk no fán, abbar wafes Rohingya refugee buni aá no fare fán. Zarár átot maze dibo, Mogor átot to, Bormar átot to, ítarattú wafes aá no fare fán. Engori gorí dibolla buli íba ham ín bekkún átot nizor átot uore loi ham gorí zadde no, no bái. Íbattu yián to muún, in goríbar somot muúntu zibá fare íbare, íbattu ode ode íbar mon mani no ham yián. Zen Hafez Ataullah sábore bon goijjé. Hafez Ataullah sábore bon goríyore íbar tonzimore tobah gorí íbar erada loi hon íba bon goijjé no to. Oinno kiyó dile maze oinno dile thailiyo. Añí dekí de Dhaktor Yunus sábor dile maze yián no. Buijjó né? Íba ei ze ham gorí de duniyare átot loi. Mani kúla zamagare átot loi. UN ore átot loi. Amerikare átot loi. Buijjó né? Tóile ítarar hotá ni fúna foribó to. Ítarar muúntu rukawot foijjé íba. Jinis ar rukawot foijjé, tóile yíanore ekkána gorí bon goró. Ei hísabe, íbar ítarar mocwara loi ham yían goijjé de añár buza. Buijjó né? Íba hondilla no, Rohingya tonzim íbare taba gorí don héndilla goijjé de no to. Buijjó né? Ar íbare zeçé bon raikké, íbare eçé haçi no félar, mari no félar to. Íbare amana raikké de na. Hefazot gorér de na íbar. Añár zana héndilla onora buza ar loi fare. Buijjó né? Tóile akéri hotá óilde báiyain. Hotáre añí kúli ar yáttu hoi no faijjum, kúli hoilé añáttu ekkán nizor safety rudi kiyá raká foribó. Onora hoi faro, añár fisé bout dhilla dhilla ducmon ókkol asé. Buijjó né? Añí durudda himmot gorí, Allar uore tawakkul gorí, añí hoi di, hotá buijjó né? Lekin onora buzí no farar hotá ín de. Daktor Yunus sábe nize baze hoi de asé, añí nize baze onorare buzái di. Añára aiyédde ruzar id de asé, onorar górot dóibolla kucíc goijjó. Lekin añára gorir bóli onora boitai no fariba, onorattú onora ham gorá foribó, onorattú kucíc gorá foribó. Yíanor mane ki? Hé, hoó sai? Yíanor mane ki? Ebbe hé durot no buzí de añárar koume yá. Aijja ki cekayet goré hoó de Abu Majid hoó de ARSAr nam no dóre. Auzubillahi minash shaitan. Auzubillahi minash shaitan. Daktor Yunus sábe nize hoiyé de, añára duniyaille miliyóre, añára ziyan gorí zair, añára gorí zair. Aiyédde Ramzan, aiyédde tuáñrar górot dói. Allah gorá bái. Rohingyar hálot deki hoiyé de. Kiyólla Rohingya lamba thaim táa foré de dekári báiye. Lamba thaim, 7 bosór, aró 7 bosór zai no fariba tuáñra. Tuáñrar e górot de hórkot ibá loi. Buijjó né? Tóile hín buzíyore Daktor Yunus sábe, fura de mesal nilewa. Fura uille nize baze gali no fare, ar zonottu dóri sibi gali diya fare hísabe, íbaye zeddúr fare, duniyar hátot loi. En no hoór, añí dec alag gorí diyum, Rohingyare en no hoibi, no goríbi. Buijjó né? Tóile yían ziba gorí zadde, muúmikká Rohingyattu aró lamba 7 bosór táa no fare fán. Ar zodi 7 bosór, aró 7 bosór muúmikká táa fare dóile, Rohingyar hálot 7 bosór guzori giyé de ibá zodi kemor maze onora só, hondilla hóraf ói aiccé. Muúmikká aró 7 bosór táile, aró hondilla hóraf ói aibó só. Onora ki ruki fariba né? Tóile Bangladec ibá hókumot hísabe, tarár fiçó ure hísabe, tarár ekkán zimmadari asé. Taráttu hók yián adá gorá no foribó. Zeddúr fare. Añára de no farir, onora de no farir. Rohingya koum de no farer, Rohingya koumor murubbi de no farer. Tóile Daktor Yunus sábe zendilla yar age wada goijjé, hé motin duniyar hátot loiyóre ibá, ibáttu zin zin gorá fore. Hín ibá gorí zadde, zeddúr gorí fare, eddúr gorá dibe. Hotá buzí né, yíanor maze kiyólla añárattú naraz ówa fore? Ibá en hoitó na, ARSAre añí átiyar diyum, tuáñra maro en hoitó na. Ín fool óibo na hotá. Yían ekkán register dec, yían ekkán democracy dec. Moge, Mog bagi ókkole Bangladecor maze ere endilla gorí goré de dekó de no, video clip kissú hoi fare na, dekó na. Democracy dec yían. Hár zonottú ekkán right asé. Bana sirif musolmanottú no, oinno koum e dec yíanor right ola. Ítarattú ítara gorí fare dec yíanot. Buijjó né, military kanun no to. Ehón Bangladecor maze aiyóre keéngori Mog bagi, hoto bagi bari Bangladec a gorí farer né? Hé, hoó sai. A gorí farer né? Mana uddú gorí no fare, ítarar fúañti aró sáñt der dua. Mog bagir ekkán felak, bagi felak. Yíanor fúañti Bangladecor felak uddú join gorí diyóre, uradde dekó de no, hoddúr giyói só. Ar yíanor zoriya Bangladecor hottór ekkán bodnam ór, hottór ekkán beizzoti. Yían uddú no sar. Ítarar sáñt diya forer. Kiyólla koum íba eçé dec yíanor maze asé. Zodi hínor kélaf zodi óile nizor koum decor gín kélaf zaibo goi. Ette Bangladecor ki hálot óibo? Hotá hoçé hoçé. Hínor lar dóile, hínor kélaf gorer dóile, Bangladecor maze asé de British ókkol hínor kélaf ói zaibo. Tóile ítara hondilla, decolla bóli hondilla kélaf awaz tulibo hoi faro né? Bangladecor hálot hondilla hoi faro né? Hín bekkún buzá foribo to báiyain. Añára bana añárar gán dekí di. Añí en no hoir. ARSA tonzim bon gorí félo, ar no goijjó en hoidde no, nauzubillah en hoidde no. Yián Daktor Yunus sábe nize baze hoiye, onora forai félo de. Tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribo. Lekin añí duniyar hátot loi muúmikká aiyédde Ramzanor Id tuáñrar górot zai faribo. Allah gorá faile. Tuáñrar fúañti añí iftar gorí gel de no né. Antonio Guterres or uddá ruza dóraiyóre, añí iftar gorí gel de no tuáñrar fúañti. Buijjó né? Ítara eddur gorí fare, eddur, eddur gorér. Añí ibá niyamot, Allar niyamot buli buzí, biccác goró. Allar niyamot buli buzí. Kiyólla añárar koume eddur gorí no fare, no faribo. Buijjó né? Añárar koumottú, añárar koumor lidar ki inda baki nai. Hotá buijjó né, mor báiyain? Hé, beci lamba no gorí né. Te kissú hotá fúni ar dase, añáttu hotár juab diya beci hísabe. Kintu no, añí tuáñrare kúli no hoir, yáu to kúli no hoi. Icára ficára hoi din buzá foribo no to. Bana muúmikká ekkán dekíle no óibo. Tuáñr dhandha bandha fisóttu ín saá foribo. Buijjó, tuáñra górot de, añára górot de ham inor zoriya. Añár hoddúr faida óibo, hoddúr nuksan óibo. Koumor hoddúr faida óibo, koumor hoddúr nuksan óibo. Ar koum yá dara sasa bedor dorbodor ói giyé de 7 bosór. Muúmikká añára górot de hórkot ín loi aró ho bosór táa fore. Duniya yíanore sobur, accept gorí zane. Sobur gorí zane añára górot de ínore. Hé, ín bekkún buzá foribo. Mog bagi ókkole aijja Arkanor kabza goijjé de aijja bosór házar goi. Ki gorí faijjé Moge? Ítara hoó ze fura Arkan kobza gorí félaiye ítara. Duniya zodi accept no goré de óile ki gorí faribo? Uá dara ekkán uá gorí faribo né? Ítara hoó ze. Ó bái, iín bekkún buzí diyóre hotábatta hoó foribo. Ende social media maze muk dahá no zar, sokol dahá no zar, mone hoó de endilla hotá hoói zar giyé no to. Hotá iín uçór dóre né, fúnor dóre né. Maincé fúnor dóre né bái. Nize bade ekkán buzí sinti hotá hoói ziyán zoriya faida óibo. Ziyán koumottú fúna foribo, mana foribo. Endilla hotá hoói na. Mon mani ham, mon mani hotá inkela hoitam. Halotor uore buzí saá foribo to. Wokto ki hoór, wokto ki tokaza gorér, híin saá foribo añárattú. Añí yián no hoóir. Ókkol jomaat bon gorí féla, bori féla, en hoóidde no, modot no goró, en hoóidde no. Beci gorí goró, aró mozbut gorá foribo. Mog bagire ya age ekbar marile ya 10 bar mara foribo. Buijjó né? Zibar ítara elzam di Pakistanor biruddé en hoil diba, íbare Bangladece soli félaiye. Pakistanot to ere en goródde, zinda asé sodor ókkol asé ya, Cek Burhanore hoi no faribo. Ustad Háledore hoi no faribo. Pakistanot giyé ítara endilla elzam di no faribo. Buijjó né? Age de Ataullah sábore de asé, Pakistanot giyé de, Pakistanot foida óiye, ei sei, maincé no hoito, oinno koumor hoite, no hoite, nizor koum hoiye. Ehón íbare sotto bárai félaiye. Te ya ki, Háfez Ataullah asé né? Arkan zominor maze. Ya de agor tulonaye beci zolom maramari. Tola hoidde bazi ókkol. Bana, ubai ekkán hotá hoiye, yián ore uri bari gore asé, añára cetta gori di. Bade, iba ida ar hola tuli no farban, en no. Iba kella hoiye de, yián age buzí sinti bade, hoó bole, gora bole gori bade. Buijjó né? Ar zodi tuáñttú yián faida no, koumottú faida no óile tuáñlla nuksan óile tuñí gaga tuáñr ekzonor nuksan olla, fura koumore yián fosori di no fariba. Iba hoi diyan sóiyi, yián buza foribo. Añí Allah mone gorí bazi ókkol hén no. Nize bazi ekkán buzíbolla kucíc goijjó, ar zon bazi buzá dibolla entezar gorí no táikko. Buijjó né? Nize bazi yó musolman añára. Añára kalma wala. Añára Allah uggúa, Allah ye Allah nobi, añára akéri zomanar nobire Allah ye foroz gorí diyé de zinis yián. Buijjó né? Tuñí musolman, añí musolman hísabe, añárattú foroz hísabe yián gorí za foribo. Buijjó né? Ar zon kala dahá diya foitto. Tuñí musolman, añí musolman. Musolman óile musolmanor fisé ki foroz ókkol asé, wajib ókkol asé, sunnot ókkol asé. Iín bekkún zana foribo, adai gora foribo. Hotá buijjó? Ei, cúkran, assalamu alaikum.